Wi. Ki to pe fer, to pe kit zanfan dimoun, to pe danse koumsa, Agasenn? To pou fer mwa gagn onte. Nou vinn maryaz mo fami la, Agasenn, mo fami pou fer mwa gagn problem. Wi, wi, wi. Bekasinn, ne t'inquiète même pas, j'arrive, ne sois point peur la, hein. T'inquiète pas, j'arrive là. Agasenn, ki sa, ne sois point peur, se pa ki pe koze koumadir zenes, la gete ou enn vie siko. Azir koumadir enn dimoun normal, do matlo. Laba ou pou al gagn koze ar mo fami la, Agasenn. Aret koumsa, Agasenn. Ki koze? Ena zis twa ki pe koze, koze la, Teo. Pa bizin fer zalouzi. Ne t'inquiète pas, il y aura manger pour tout le monde. Non, Agasenn, non, sa mo pa dakor. Mo boukou zafer, me selman mo pa zalou, mwa, Agasenn. Tann mwa bien, sa zafer mo kapav dir twa, kontigne fer to bann grimas koumsa. Kan to pou gagn problem, to pa vinn get mwa selman, Agasenn, krwar mwa, pa vinn get mwa. Wouh! E to pa riye! Hey! Hey, fer kalom mo fam la? Hein? Ki sa pe? Pardon? Mo pa pe tann twa, mo enn tipe vie, mwa. Teo, ena dimoun pe koz ar twa. Mo pa pe tande. Teo. Mo pa la. Silvouple. Mo pa la. Teo. Mo pa la, bien bon. Pe koz ar twa la. Bien bon, bien, bien. Teo.